Rrif n lebḥer di tmurt n Leqbayel, ɣef 40 kilumitr ɣef temdint n Tizi Uzzu, teṣbeḥ-d temdint tamecṭuḥt n Tigzirt, din i luleɣ, din i d-kkreɣ. Tigzirt ass-agi zedɣen-tt warraw-is, d Leqbayel, d Imaziɣen, d nutni i yellan dagi d imezwura. Lameɛna ɛeddan xilla leqrun fell-as, tettwaḥkem, tettwasteɛmer s uberrani. Ur yezmir yiwen ad ilḥu deg iberdan n Tegzirt bla ma iwala later i d-ǧǧan iberraniyen-agi. Anebdu s Ṛṛuman i iḥekmen Tamazɣa ɛeddan 20 leqrun ayagi, Imaziɣen nnuɣen ɣef tmurt-nsen zdat lɛesker n les Vandales, n Byzantines, Buɛraben, Iterkiyen, agi neggura d Irumyen, ur iffiɣen tamurt-nneɣ armi d aseggas n 1962. Iberraniyen-agi akk i d-ikecmen s ddreɛ ɣer Tmazɣa, seyyan ad beddlen amek i d-ikker Umaziɣ. Ṛṛuman bɣan ad ɣ-rren nnsen, acḥal leqrun sɛeddan dagi ṛwan ṛṛay-nsen ag Imaziɣen. Fransa, acḥal tseyya s lbumbat-is, s lavyuwat i tesrifigen nnig idurar, acḥal n tudrin serɣen. Deg idurar n Ǧerǧer ag Luras i sen-tewɛer mliḥ lgerra, mačči di Ṣṣeḥra, di Wehran neɣ di Ɛennaba. Asmi teffeɣ Fransa, wid iḥekmen tamurt-nneɣ bɣan ad tt-rren d tamurt d taɛrabt, tameslayt-is d taɛrabt. Ɣas deg wulawen-nsen ẓran belli Imaziɣen d iḥerriyen, ur berrun ara i tin n tjaddit. Ɣas ulamma Imaziɣen kecmen-ten-id iberraniyen, mazal idles-nneɣ ag iẓuran n lejdud-nneɣ ǧehden. Imɣaren n Leqbayel ag Imaziɣen merra, am yemma ass-agi, mazal ttɛicin u ṭṭfen i tid n zik. U yerna d nutni i ɣur ara nmuqel nekni s ilmeẓyen, i wakken ad necfu, ad nesɛeddi idles-nneɣ i wid i d-itteddun. Isem-iw Tasaɛdit. Aql-i ad d-iniɣ tura leɛmer-iw 74 sna. Mi la date asmi luleɣ ur ẓriɣ ara. Tura lekwaɣeḍ-iw yella, mi nekk ur zmireɣ ad t-id-iniɣ s trumit. Ɛaceɣ akked imawlan-iw armi 15 n sna. 15 n sna, ana zewǧeɣ. Zewǧeɣ, wwḍeɣ-d uxxam-iw, Tqeṣṣibt. Lfamilya-iw ẓniɛen. Mi d-wwḍeɣ ɣer din, imir dayen 15 n sna, f sawen nneḥsab-a d tameṭṭut. Sɛiɣ-d arraw-iw, mi d-sɛiɣ akk ɣef tikkelt 15 d Rebbi. Mmuten-iyi tlata n warraw-iw, n warrac. Win imeqqren akk immuten, aneggaru ṛebbiɣ-t sebɛa wagguren. Asmi zewǧeɣ, mačči baba-k mačči weḥd-s i yella, akked imawlan-is, akked watmaten-is, yemma-s, tilawin n wayetma-s, nella i dduks, ur neɛzil ara. Mi tazwara-nni irkelli, waḥed 7 snin neɣ 8 snin, akked lɣaci irkelli akk akka, akk lwaḥid, akk atmaten, tilawin, imɣaren, irkelli nettɛici akk Teẓriḍ acḥal n wayden ttɛicin i d-wwḍeɣ ɣer Iwezniɛen? 45 terras. Tiḥdayin, arrac, tilawin, imɣaren, akken akk i nxeddem, akken i nsett, akken i nleḥḥu, yiwen ṛṛay, yernu ulac wa ad d-yinin nṭerreɣ. Igerrez akk, leḥḥun akk s nniḍam, s ccɣel n lɛesker. Adrar-in qqaren-as adrar Teqsebt. Taddart Teqsebt tusa-d sufella-s. Din i ɛacen baba d yemma akked waytma imezwura, armi d asmi tefra lgerra. Ṣubben, ruḥen ar temdint n Tigzirt. Taqsebt ass-agi d taddart di tudrin timeqqranin di tɣiwant n Yiflisen. Lakul, dihin i qqaren igerdan-nneɣ Teqsebt i lgirra-nni, sɣarin d aɛesker urumi. Dihin i teɣra Werdiya, iɣra Ḥend. Lḥara anda zedɣen imawlan-iw i zik-nni, semman-as Aɛric. Tessegrareb-itt Fransa, ur d-iqqim ara siwa later n yeblaḍen-is. Ass-agi ad nruḥ ad t-id-nẓur, u yerna ad d-nẓur amkan imi neqqar Aɛessas n Waja. Akken ɛezleɣ weḥd-i, axxam weḥd-i, teɣli-d daɣen lgirra-nni nneɣ n Lezzayer akked Fransa. Din i ɣ-yuɣ lḥal deg Iwezniɛen i nella, lḥara-nneɣ. Lḥara-nneɣ ffɣen deg-s 70 imjuhad i yeffɣen deg Iwezniɛen. Nekkini ma lliɣ weḥd-i, baba-k yeffeɣ umadaɣ, yeǧǧa-yi-d ara deg warraw weḥd-i. Yeǧǧa-yi-d lmal, yeǧǧa-yi-d izgaren, ulli, irkul ttemqellaɛeɣ akk deg warraw-iw. Mi telḥa lgirra, acu telḥa? Setta warraw ttemqellaɛeɣ akk akkid-sen imaren. Baba-k yeffeɣ ɣer umadaɣ, ami d-qal uɣalen ṭṭfen-t-id ar lḥebs, ami tefra lgirra i d-yeffeɣ akka. 7 snin akka i nettemqellaɛ, ag igerdan, ag d Fransa, tḥerṣ-aneɣ, tessegrareb-aneɣ axxam-nneɣ, ayɣer yeffeɣ ɣer umadaɣ? Wagi d lǧameɛ n Waɛric, lǧameɛ n lejdud. Daɣ ad ttnejmaɛen lejdud-nwen, baba-twen, jedd-nwen, daɣ akk ad ttnejmaɛen. D taɣ d tajmaɛit n zik. Lǧameɛ n Waɛric i s-qqaren tura atan, atan ara d-yeqqimen. Anda kan nruḥ tura yid? Awajaɣ, tura. Ad nkumaṣi abrid ar lḥara-nneɣ. Lḥara Iwezniɛen. S ttawil kan daɣ a Ḥasan. D tazeqqa n jeddi-k Ḥend Aweẓniɛ. D tihin akk i d tamezwarut, umbeɛd i d-ɛnant akk tigi. Mi lḥara-nneɣ akkin tessegrareb-itt Fransa, yuli-tt akk inijjel. Ulac akk acu d-iqqimen ara iblaḍen akk akka i d-iqqimen. Tagi d tazeqqa n Muḥ Urabeḥ, deg waydi yettili Muḥ Urabeḥ. Mam wagi d aɛessas, neqqar-as ad rnu beqwir. Ad rnu beqwir, mi d-newweḍ ɣer dagi, ad s-ncid akk lexyuḍ. Atah, ay Ṛebbi ad tḥudduḍ s lxir fell-aneɣ. Ad tḥudduḍ ama i tmurt, ama ɣef iɣriben, atah. Ar ass-agi, Imaziɣen mazal ttamnen s iɛessasen. Aɛessas n weqwir, aɛessas n tala, aɛessas n wexxam. Ayagi mačči d lislam i t-id-iwwin. D ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ uqbel ad d-kecmen Waɛraben tmurt n Tmazɣa. Ar da teqqen aserdun. Ad nxeddem ccɣel, neqqen aserdun ar dihin. Neɣ ikerri. Safi tessneḍ baba-m, ami tessawḍeḍ 8 snin? Ssneɣ ciṭuḥ. Nniɣ-ak ssneɣ ciṭuḥ. Ami wwḍeɣ 10 snin, qrib ad awḍeɣ 10 snin i yemmut. Xaṭer ami qrib ad teffeɣ lgirra i yemmut. I yemmut. Netta safi ami 66 i yemmut. Safi nekk meqqreɣ, nessen-it akk. Tecfiḍ fell-as? Cfiɣ fell-as, nettruḥu ɣer Tala Ɣanim, nettruḥu ɣer Iḥemducen, nettruḥu ɣer Ayt Ɛli, nẓerr-it-id. JSK, Zini Amɣar i s-qqaren. Zini Amɣar. D argaz ameqqran. Ih, meqqer ciṭuḥ akk f les jeunes. At imecṭuḥen-nni qqaren-as Zini Amɣar. Newweḍ-d ar uɛessas ameqqran iwumi neqqar aɛessas n Waja, neɣ Jeddi n Waja. Wid i d-ttẓurun amkan-agi ttawin-d ticumaɛtin, ttceɛɛilen-tent, ṭṭalaben i uɛessas ad awin lbaraka-s, ttawin-d talqimt tetten, u ttɣiman ttmerriḥen at tudrin i d-iqerben, u ttmerriḥen lebḥer, yesteɛfuy lxaṭer-nsen. Wass-as, ad s-ncerr ticumɛet, netta ad aɣ-d-ifk ddeɛwa n lxir, ncallah, ncallah ad tecceɛceɛ tafat-nwen s iɣriben, nekkni deg yexxamen, ilemẓiyen yellan dagi, ad imɣuren, ad ifteḥ Rebbi fell-asen, ad tecceɛceɛ tafat-nsen. Ad zewǧen, arrac ad ig Rebbi ad rebḥen, arrac ad ig Rebbi ad rebḥen, ad ffɣen lebɣi-nsen, ad ig Rebbi ad nebnu, ur yerbu ncallah acu aɣ-ixaṣṣen. Di leɛnaya-k a jeddi n Waja, di leɛnaya-k a bab n wemkan-a. Akka. A jeddi n Waja, ay izem n lɣaba, nusa-d ad k-nẓur, ad nawi lbaraka, ncallah, amin. Tbarek Allah, yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ i tmurt n lejdud. Ɣas nniḍen ad d-nuɣal. Ad d-nawi iḥbuben, ad d-nernu aɣrum meqqer, ad nestdi. Voilà, mačči ass-agi kan. Ɣas nniḍen, ncallah, ɛlak a Rebbi. Neɣ mi ara nger aceṭṭiḍ nniḍen, ad t-nceggeɛ. Ad nger aẓeṭṭa, ad nheggi tibaqiyin. Iwweḍ-d lweqt ad nuɣal ar taddart. Nefka-yas ttiɛad i ɛemmi Dedda Axuni, ad neddu yid-s ar tebḥirt, ad t-nɛawen i tukksa n lberquq. Ɣef 87 sna di leɛmer-is, Dedda Axuni mazal ixeddem iqwiren akked tebḥirin, u yerna tikwal yettawi ar ssuq n Tegzirt, yeznuz ayen i d-ifka wakal-is. Siwa netta i d-iggran deg watmaten-is. Baba yemmut 50 iseggasen ayagi, ɣef 83 sna di leɛmer-is. Gma-s nniḍen Dadda Ɛumar, baba-s n Nanna Saɛdiya, yemmut i lgirra-nni d ccahid, fell-asen yeɛfu Rebbi. Tikwal itteddu yid-s Smaɛil ar tebḥirt, d mmi-s n mmi-s, yettɛawan-it ma yili yeɛya, neɣ ur yezmir ara ad ixdem tafellaḥt weḥd-s. Ana d sya wali, cukkeɣ lawan ifuk maḍi. Am xilla n yemɣaren n Leqbayel, Dadda Axuni tewwi-t Fransa ar Ṭṭelyan i lgirra-nni n Lalman. Yesɛedda dinna 2 iseggasen, yuɣal-d. Ar ass-agi mazal issen xilla imeslayen s tṭelyanit, ɛeddan 50 sna ayagi ur ittu. Ula d baba akked Dadda Ɛumar wwin-ten Iṛumyen ar Fransa, ḥettmen fell-asen ad ɛiwnen i wakken ad ssufɣen Almaniyen di tmurt n Fransa. I tlata yid-sen uɣalen-d ar taddart mi tefra lgirra tameqqrant. Ur wwiḍen ara 10 iseggasen, ffɣen daɣen umadaɣ d imjuhad, meɛna tikkelt-agi i wakken ad ssufɣen Iṛumyen di tmurt-nsen. I twacult-nneɣ tameqqrant Iweẓniɛen, sebɛa n yergazen i yeffɣen umadaɣ. Kra deg-sen ur d-kcimen ara armi teffeɣ Fransa. Baba ṭṭfen-t ar lḥebs, isɛedda 3 iseggasen, ur d-iffiɣ ara armi tefra lgirra. Lameɛna wiyaḍ xellṣen s terwiḥt-nsen, am Dadda Ɛumar neɣ Dadda Muḥ Rabeḥ, fell-asen yeɛfu Rebbi, mmuten d ccuhada. Ana ṭaḥ teḥwaǧeḍ daɣen keččini. Tenna-yak awi. Ana teḥwaǧem galla. Ayen sɛeddant tlawin timaziɣin di lweqt n Fransa, mačči d izlit i d-nḥekku di 2 ddqayeq. Leqdic-nsent illa wanda iɣleb leqdic n yergazen. Annect-agi ɣur-wet ad t-nettu. Ur ttfiḥel ma nenna-d d nettat i d ajeggal n Mass n wexxam. Imaziɣen si zik fkan-as lqima i tmeṭṭut. Mačči d tin yellan limi-agi. Tebda kan lǧedra, tekkes ara fell-as-nni. Amek la txedmem? Ilaq d askan kan ad sen-teskaneḍ. Meqqren, ilaq mebla ma skan-as aḥṣan akk. Akka, am imecṭuḥen-agi, imecṭuḥen daɣen ilaq d baba-tsen. Ur d-nuqeɛ lmeḥ. Lukan uḥd-is, iruḥ ad ur bɣu d-ittas ara. Ad k-iɛin Rebbi, ad k-ifk Rebbi lbaraka, ad k-ifk Rebbi lqedra. Acu? Kečč i imeqqren fell-aneɣ. Acu ṭalabeɣ ssmaḥ. Kra n umedkuk d ameslam, ala xir, ala sahla. Mazal lbaraka, meɛna awal lɛali yelha. Win ad yeǧǧen lehdur iman-is, ad yeǧǧen, safi, yemmut ara. Mi sliɣ i Dadda Xuni yenna-d qrib ad sahleɣ u yeṭṭalab ssmaḥ, nniɣ-as deg wul-iw, nekkini ttɛicin di lɣerba, i lukan d tagi d tikkelt taneggarut ara t-ẓreɣ. D netta i d-icfan xilla ɣef wakken i d-kkren lejdud-nneɣ, amek ɛacen di ddula n zik, di lweqt n lgerra, acu lemḥayen sɛeddan. Ayagi akk d ayen bɣiɣ ad ẓreɣ, ala xaṭer i wakken ad ẓreɣ anda tedduɣ, ilaq ad issineɣ ansa d-kkiɣ. Ẓriɣ belli asmi ilaq ad seqsiɣ, ur seqsaɣ ara. Asmi yella baba yedder, ahat zemreɣ ad aruɣ taktabt lukan qeṣṣreɣ yid-s ɣef laṣel-nneɣ. Lameɛna ussan-nni aqerruy-iw iwehha lɣerba, aḥlil i tneṣlit-iw. Akken ǧa lehna, Rebbi ad isahel, ur ad isehel, ncallah. Ass-agi ihi taneṣlit-nneɣ deg ifassen-nneɣ nekni s ilemẓiyen i d-teggra. Ma nerfed-itt ad tidir, ma neǧǧa-tt ad temmet. Ma d nekkini ihi gemneɣ-d ad qedceɣ ɣef yidles-nneɣ ɣef wakken zemreɣ, i wakken ad tidir, ad tt-id-afen ineggura. Tura, tamɛict nɛac nekkni zik, akked temɛict n tura, akked wigi d-ikkren akk akka tura, mačči kif kif. Mačči kif kif lɛeqliya, mačči kif kif, isma nekkni nekker-d ur neɣri ara, nekker-d ccɣel am akken lmexṣuṣ, mi nsellek-itt. Nsellek-itt. Nekker-d teḥkem-aneɣ Fransa. Nekker-d nṛebba-d arraw-nneɣ. Nsellek-itt armi d asmi iɛawen-aɣ Sidi Ṛebbi. Nsuffeɣ Fransa i tmurt-nneɣ. I wigi n tura, wigi n tura msakit, wigi n tura. Ayen n zik ur s-d-cfin ara. Ayen n tura, ttazzalen ur t-wwiḍen ara. Bɣan ad xedmen, bɣan ad tqeddmen, bɣan ad rebḥen, bɣan, mi lḥal yewɛer. Ibeddel rrijim, ttqelliben ixeddim, ttqelliben ixeddim axaṭer tafellaḥt-nni akk n zik xḍan-as. Axaṭer tura tekcem-iten lefhama, leqraya iqerray-nsen. Ilaq ad xedmen, ilaq ad tqeddmen, ilaq ad afen lebɣi-nsen, ilaq ad lḥun, ilaq ad awḍen ar wacu ttmennin, ilaq leqraya-nni-nsen ad d-tban. Mi lḥal rrijim-agi, lweqt-agi, win yessaweḍ ara, qalil win yewwḍen. Acu ara xedmen imi ara rran-tt ɣef lɣerba? Win yuqmen kan akka deg ciṭuḥ ad iferfer ad iruḥ. Axaṭer ulaḥ ḥedd ttawil dagi. Am akka d-nniɣ, ɣran. Ɣran, fehmen, tekcem-iten lefhama iqerray-nsen, ẓran, walan ddunit, ḥṣan amek tteddun lecɣal, ḥṣan acu d rrbeḥ, ḥṣan, ur ufin ara, ur zmiren ara. Rrijim-nneɣ iwɛer. Rran-tt imar msakit am leḍyur, am ifrax n lɛecc. Win i d-izemren ciṭuḥ ad iferfer, ad iruḥ bac ad irfed iman-is ciṭuḥ i tmurt n lɣerba, ad isellek ciṭuḥ iman-is. Tura wissen, balak ahat, amek i d-necfa nekkni, asmi ara selken imɣaren. Mazal, mazal Leqbayel akka qqaren, Leqbayel d iḥerriyen. Mazal ur berrun ara i tin n tjaddit. Mazal irgazen. Mazal tura ala ttuɣalen amek i d-tekker tjaddit-nneɣ. Ur s-berrun ara i teqbaylit, Ur s-berrun ara i tjaddit-nsen, ur berrun ara i tmaziɣt amek i d-tekker. Atan ala ttuɣalen akk tura, ala d-ssekfalen. Mi d-iseḥḥen, ad t-id-seḥḥneɣ, imar ad t-id-ẓdiɣ, mi d-iẓdi ad d-yuɣal d awren, ad d-ssewweɣ yis aɣrum meqquren. Zik kerzen-t s izgaren, s izgaren, sserwaten-t-id deg unnar, nettawi-d d iqenṭaren. Mbeɛd imar tilawin deg uxxam d yiɣef ccɣel-nsen. Ad ẓdent, ad ssewwent, wa n lḥemmeẓ, wa n ujilban, iseksu d irden, timẓin. Akka i nɛac. Ayɣer, i tura ayɣer txeddmeḍ tagi? Yella uɣrum nniḍen, tella tmacint. Tura, ṣafi mazal lbenna-nni n zik. Mazal yaziz. Ncihwat. Wagi, lkuca, wagi xeddmen akka tura lweqt-agi yessefḥan. Allah, amer ufiɣ ad idum Ṛebbi kan ṛṛezq, amer ufiɣ ma walaɣ-t akk, ma ččiɣ-t akk. Hat, hat, d lwiz, d ddheb. Hat. Ad t-id-tessewweḍ imar, tura ad as-terreḍ zzit uzemmur, ad as-nernu zzrariɛ, ad d-yeww, ur tettmenniḍ ara akk ad teččeḍ winna lkuca akk.